Mengla ba UCR or gurúfor báiyain, zedún koumor hédmot goródde báiyain asó, onorár beci beci cúkuriya. Añár e kilip fán Min Aung Hlaing or hañsé foóñsaibálla kucíc goríba. Aññí Min Aung Hlaing ore kissú hotá hoiyúm. Toi aziya 10 bosór, 11 bosór foijjonto Min Aung Hlaing e nobuzór kiyá? Toi buzíbolla hoitó saidde. Aziya Cina óiti, Rus óiti, tóile Musolmanor dórmo, Allaye Kuran Córif ibá fathái diyé yían hók, duniya yían saladde, Allaye saladde, toi yían buzí faijjé. Tui kiyólla buzí nofaror? E Min Aung Hlaing, tui kiyólla buzí nofaror? Tui hána, zin hosara hána asé, hosara hána ín félai di, cóor moór ín noháis. Kiyá Allaye zin háito hoó, ín zodi háiti bóli oró, tor demar thík óito. Toré honó aijja forók gorí hoóidde no. Tui baf Adamor nosól. Toré demak di di yíano Allaye di di, añáráre di di yíano Allaye di di. Tui hosara hoódde étolla Allaré nosinódde. Cóor moór hána ín félai de boi. Toi hétolla hoóidde, Allaye ziyán hoiyé, híyanor uore zodi tui aiti, tui beizzuti noóti duniyair mazé. Tor bútore hásarot goillé, háiwanor sífot goillé, híin neelai féla. Aijja zodi sóiyi óito bóli oró, tui duniyair torfóttun súf aiti. Tui aijja kiyólla Bangali, Bangali hoór, abas dór. Ruáingga koumoré aijja kiyólla Bangali, Bangali abas dór de. Arkan hoóde yían Ruáinggar zaga. Bormár zaga noó to. Yían abar Ruáingga asé de zaga yían. Tuáñra Bormá loi, Pakistán loi, Indiya loi miliyóre Arkanoré bák goijjó. Yían duniyaiye support goijjé, bák goijjó, fúrai giyé goi. Ziín ze kula asé, hé kulor. Indiya, Asam, Monipur lóti ziyánor mazé ki nam hoó, Ruáingga asé, híin Indiya boni giyé goi. Cottogram lóti ziyán niki Saint Martin foijjonto ziín asé, iínor mazé ziín asé, iín Bangali boni giyé goi. Añára ziín Arkanor mazé asóli Arkanor ziyán niki asé, tuáñrar kobzar bútore ziyán niki asé, bák goijjé de kobzar bútore híyanor mazé asé Ruáingga. Híyan de Ruáingga. Toi Ruáinggare zodi tui cánti no dodde óile, Ruáinggar hók aijja 75 bosór diyum, diyum, diyum buli hoi hoi Mogore de asé, Mog hodún Indiyattú, Nepalottú, Bangladecóttu golai eró, hítararé Thairensá banai, Rekha Ampirini kiyólla banai diyódde? Sobse foila Rekha Ampirini haçi di féla age. Rekha Ampirini haçi di féla. Yían Rekha Ampirini no. Rekha Ampirini banaiyós, banaiyós. Hítararé dahait banaiyóre, hítararé Arkan Thaimodho kiyólla hoódde? Bangladecór, Bangladecóre yó hoóbor, Bangladecór midiyaré yó hoóbor. Kiyólla engoródde? Te Rekha Ampirini, Rekha Thaimodho hoós na. Tui de híyanoré hókkoré batel gorí nofaribí. Ruáinggar hókkoré batel gorí nofaribí ar. Zodi Ruáinggar hók, Ruáinggar rait zodi tuáñrar átor mazé nodódde óile, tuáñrattú Arkanottú neeli zai foribó. Arkanottú neeli zai foribó. Buzíbolla kucíc gossó na. Fura duniyai buzér, tui kiyólla nobuzór? Yían kiyólla hoóidde? Toré buzíbolla hoóidde. Añárattú eçé musolmanottú honó forók nái. Ze ze koum asé, hé koum. Ze ze dórmot asé, hé dórmo. Allaye hoói diyé, Allar hotá manedde. Zodi Allar hotá manot dóile cánti faiba, zodi Allar hotá no manot dóile ocánti ói zaiba goi, ziro boni zaiba goi dec. Toi tuáñra buzódde Ruáingare Bangali hoi hoi añára eto bosór zulum goijjí. Yá Ruáingar hók, Ruáingare no dibálla, óde óde Ruáingare Bangali hoó cúru goijjós. Mogor yián gorónor mazé ki faida ór? Híyan age tottú buzá foribó to. Ruáingare Bangali hoódde híyan jenosaid. Ruáingare Bangali ziyán hoór híyan jenosaidor bútore. Toi foicá diyóre, Bangladecót foicá di, dahait banai, farthi banai, ongori engori, Ruáingar hók no faibolla zin torika banor, Hóda ki kosom, no faribi tui. Tottú Arkanor zobinottú zoi foribó. Etolla Ruáingar hók Ruáingare di, fura hók di, tottú zodi hókumot goittó mone hoódde óile Ruáingar fesiliti banai di féla. Arkanor mazé Rekhain Pirini, Tekhain Pirini ar no hois. Rekhain Tarensa, Bekhain Tarensa no hois ar. Arkan hoóde yián Arkan táibo de. Tuáñra yián Borma no. Tuáñra añáráre hátiyar loi loi zulum gorí gorí ro, tuáñra koum ibáre de asé, dec sára koum sára banaiyó de. Ar hín no mane. Kiyólla faijjíla de? Tuáñra Ruáingga koumottú ekkán átot mazé doulot no do. Ruáingga dalal ókkol loi, dalal banaiyóre ekkán doulot no do. Ehón no faribá ar. Ruáinggar átot mazé kelan cukuk aiccé. Ar no faribí. Etolla húciyar ó. Demakore thánda gor, Ruáingar hók Ruáingare di féli, hár hár koumore hár hár hók di féli óro, cánti gorí óro hókumot goittó mone óile hókumot gor. Ar noóile India gorot dóile, mar hái óro fiça hái baade, tottú dói foribó. Zodi mar hái fiça hái zodi zaito mone hoódde óile, izzotor sáte zaito mone hoódde óile, izzotor sáte hókumot goittó mone hoódde óile, fura hók Ruáingar hók de féla. Yián Arkan hoóde yián Ruáingar zaga. Tuáñra Arkanottún zeçé niki zadi baindó, iskul baindó, hókumote sengiri gorí óre Ruáingar zaga sengiri gorí goijjó de. Tuáñrar zaga honó Ruáinga loiyé né? Tuáñrar Lawaka ye hoiyé de né, Lawaka ujumo ye. Ruáinga neille de asé de, goille de nai. Tuáñra aijja 75 bosór foijjonto añáráre zulum goijjó, zenosaid goijjó, kolomre zenosaid goijjó. Las aiyóre holla haitto diri. Tuáñrar iín añára ino diyum. Zodi saf goríyóre decór mazé Arkanore hókumot goittó mone hoódde óile, fura hók Ruáinga hókumot hók di féli, baade toi hotá hoó. Bangali Mangali ar no hois ar. Hínor duara jenosaid aró sobut ódde. Kiyólla héen goródde? E Min Aung Hlaing, buzíbolla kucíc gor. Ruse buzer, musolmanor ducmon boinnil foila tará. Cinaye buzer, musolmanor ducmon accíl. Tui kiyólla no buzor? Buzíbolla kucíc gor. Tor zobinor mazé, Arkanor zobinor zodi hókumot goittó mone hoódde óile, toi buzíbolla kucíc gor. Buzíyóre fura hók diyóre duniyair muúntu sulo, duniyaittú sulo. Yián añár torfóttun, añí uggwá Ruáinga hísafe añár torfóttun yián aros gorá zar, yián mariyóre zodi solódde óile kamiyab ói faribí, ar noóile tottún dorbodor ói zai foribó aró muúntu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.